Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Malomsovet tomon arve ketheparpik ajok Borjan ahavar ongdung hemrit kanahokdun pen kesung kephonang. Thereponi phai 31 arni anerlo porphai 1 apor malom tomon arve ketheparpik ajok Borjan MAC constituency keparlo Hidipi, Rambe, Kara Rongpi arong, Langtuk Timung arong lapen kaprek kaprek arong tame tomon arve kethe kejap pen ajok asarnung ting lapen arpong sokpuru haihui kanahokdun. Borjan MAC ahavar along mongvepi kejap ajok penang an arong hemrit pen asarnung arpong nahokdunlo lapen kesung kephovek ahemtun atum jopadap chotun chodangji aphan anta kesung chetong nanglo. Disaster Management abitung atum pen kahumri dam pen mongvepi kejap pen hemrit kanahokdun atum along tongsekot pen kapale pen kesung kepho atum aphan kerap kelongji aphan tovar cholang pronglo puta chethanpon. Tongsekot aphan kesung kepho atum pen prapjin pen man kedo Surjya Rongphar, Borjan MAC VDC Chairman Sonaram Singnar lapen Bokajan MLA mate Deputy Speaker Dr. Numal Momin atum aphan kerap kipivekji aphan choningripon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. BJP Upper Rangsali PS atum pen pherangke amei kangnipon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Upper Rangsali PS BJP atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along kachetongdun lake Upper Rangsali Local Committee President Jameson Teron, Secretary Longkiram Hanse, Assistant Secretary Longren Hanse, Youth President Semsing Hanse, Sorkari Gaonbura Joysing Hanse atum chetongdun. Lapen ke jasemet labangso pherangke amei kangnipon nangkok ke Thereponi phai 30 arni Deithor Congress I office along Congress I candidate Joyram Engleng aphan kangthum karne ahut Upper Rangsali PS pen BJP Youth President Gautam Tokbi Congress I along chepa-okdun puke ahok kali. Lapen Upper Rangsali PS along ke Gautam Tokbi ke youth along ta thang arpu ta ave lapen voter list along tame amen ave pusi Upper Rangsali Secretary Longki Hanse pen ningjepon. Lapen ke Rangsina Tisso pu abangphu ke Upper Rangsali PS amonit kali, muthe ladak Arlong Chuhu Mondir along se nangkachelangsi kedochot. Upper Rangsali PS along Youth President ke Semsing Hanse pusi thanpon. Pi apotsi media akorte atum aphan chophan nangkok ma, alamthe aphuthak lahelo, kedamtang tarik 27 arni, Budhbar arni, Deithor Congress asai hem along MP Joyram Engleng alangliphan kangthum karne along nelitum a-polling angkang pen bang phli pho Upper Rangsali a-PS pen kejoindun along labangke ahok ahak alam abangke nelitum pen kipu kepachini kangtung abangke lahelo, alanglitum abangke nelitum along thangnat ta alanglitum electoral along ta alanglitum amen avelang. Lapen ke alanglitum abangke ladak pen labangso joining kedunji pule alanglitum kemang kali. Sitame komane mana chongthui chobei pen alanglitum aphan karnepon dokok apotsi alanglitum osomar thangta chinine, alanglitum ke electoral along ta amen avelang, electoral ta lahai helo. Komatsi amen voter along amen kedo ma kave ma, neli ke ladak Upper Rangsali along BLA 2 si neli keklemlo. Ladak electoral along amen la dolo la avelang, la kethap melo, la kethap melo pu neli si kethap pon abangphu lo. Sitame alanglitum atumi joining along la MP a-program kevang ahut alanglitum dak bang phli pho osomar kejoindun do, dak ke ahok kali, athe alanglitum abangke electoral along ta amen avelang. Lasi la ke komane mana chongthui chobei pensi alanglitum aphan arni pon pen pajoindunlo. Sitame alanglitum abangke electoral along anta amen avelang pulo le pulote kopusi kejoindun pen alanglitum aphan ale kopilo kelongpo. Lasi labang manghu nangne, la nelitum non pini puthot alanglitum aphan labangso alam klar kipi kangtung abang lahelo. Lasi alanglitum abangke thangnat ta nelitum apen approve ave. Lapen ako isi dothulang, Gautam Tokbi pu abangphu, alangli abangke youth a-president pusi hala atumi amei along alangli klardak pen kachethandun nelitum thekpon longlo, sitame alangli abangke youth along ke a-members ta ave, lapen alangli thangnat arpu ta ave. La youth a-president ta non ma nelitum alongsi do, alangli abangke youth along abangke alangli members pu ta ave, lapen ke alangli arpu thangnat ta ave. Sitame alangli atumi apor abang ke alangli labangso kejoin dun aputhak along abang ke alangli youth a president pusi alangli chekrong dunlo. Sitame alangli abang ke youth along ke thalang thangnat alangli a connection ta ave, lapen members anta alangliphan non amat thap pon longle la youth hoi atum pen ta. Lapen ako isi abang ke inut abangphu abang ke Rangsina Tisso pu asangho, alangli abang ke nelitum ladak Upper Rongsali along abang ke alangli non amat ke nelitum rong amekar pu ta pupon un-elang. Athe alangli abang ke Kuligaon asor ladak mondir along keso si kachelang. Alangli keso dak ningkan throksi nerkep lo kedo, alangli keso kachelang pen ajoksi nelitum kadokave ta cherap cheto si alangliphan keso si kelang apotsi. Sitame tumi apor abang ke alangli komane chongthui chobei lapen alangliphan karne pon abangphu dokok ajoksi alang sitame labangso a program along alangli chetong dun pen alang ta ethe theni alam kechethan dun do, sitame alangli abang ke ladak keso kachelang apotsi mondir along si kedo alangli abang ke. Rong along komane amekar ladak Men Hanse ba Bura Teron amekar lo pu ta non amat nelitum jongpon un-elang, atheke alangli dak keso kachelang apotsi ra mondir along si kedo apotsi nelitum alangliphan ta non amat ke ladak rong rup, rong asar rup asar pen ta thangnat ta alangliphan approve avelang. Lapen alangli ta electoral along ta amen avelang, ladak nelitum thap pon longle lang. Lasi manghu nangne, alangli nelitum a PS angkang along alanglitum nongno kevan abang ke nelitum ta alanglitum aphan arju meme lo, kopi pusi alanglitum atumi apor nelitum pen kadokave che concern thang avepin pen alanglitum labangso a program along kedun pen kejoining dun, lapen alanglitum mapla kacharvak dun pen nelitum kethek dun long ajok pini tongsekot pen nelitum media akorte atum aphan kephan nangkok alamthe abang ke lapu ke lo. Duarbagori APHLC asong atum pen pherangke amei kangni pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor Vosaru Rongpi arong along All Duarbagori APHLC asong pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon along jasemet Karbi Anglong arat aphan kapachini ke non kevangji Jangmi poni phai 13 arni Deithor Vosaru arong a PS along APHLC mass joining biponji lapen don 1000 ahemtun atum BJP, ASDC, Congress pen che-osi APHLC asong along nangchepa-okdunji, lasi bangso arni Duarbagori arat do-an ta nangchetongdun-etji aphan choningri pedopon lapen angtan kedo a-Karbi atum mate kachongdat atum anta vang-et pen vote nangjokdun-et nangji aphan ta Duarbagori APHLC asong meiphu Mondor Sing Ingti pen choningri pedopon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Lapen dak pini nelitum Duarbagori APHLC klemrapet, damrapet lapen ahokpet khei aphan, longri aphan lapen Hemprek apharman pu arjap thip nang nelitum along jakong herang nangpidun aphan an, pini nangchetongdun aphan anta neli aphrangsi kardom lapen ke choro pajirlo. Lasi pini neli lamthe kaningje damji abang ke lalo, neli angtan kedo dam lapen ke kam kachongdat dam atum aphan an, akorte ingjir atum aphan an aphansi neli choningri ning he. Kopi apotma pute non tarik 26 April chiklo ke ilitum MP bangphu kangvai arni hot pon tanglo. Lasi ilitum Karbi Anglong along pen angtan kachongdat dam atum Chennai tangho, Hyderabad tangho, Tamil Nadu tangho, lason dopik. Lasi neli halahai atum aphan jasemet kachiningri ke lalo. Non ilitum Karbi Anglong along ilitum inglong aso atum aphan an ke ilitum kesung angdeng nangleroklo. Laso apotsi nanglitum non pen aparai abang ke nanglitum kematha parsik tha, neli nangkachiningri ke lalo, neli puchot kalilo, nelitum APHLC klembang atum an ke nangchiningrilo. Athe pi apotma pute ilitum non apor kesung aphong aphong kechechak nang dolo. Laso apotsi nanglitum laso kesung pen kepajokji aphan nanglitum ta jakong herang nangpidun tha pusi nanglitum angtan kachongdat dam a-Karbi do-an aphan ta nangchiningri. Kopi apotlo pute pini nanglitum hadak Hyderabad, Chennai, Tamil Nadu, Kerala kachongdat dam. Kopi apotsi chongdat dam nanglitum? Lake ilitum Karbi Anglong along nanglitum sitame kereng avarsai chetheklongledet ajoine si nanglitum hadak an kelo sitame nanglitum chongdat dam nangkok. Laso kachongdat dam nangkok kopi apotlo pute ilitum Karbi Anglong along ta avarsai kave kali, avarsai do. Tebon sitame ilitum kethe keding kechikrong, council along kechari atum MP, MLA, CEM, EM. atum pen danglo. Alanglitum keche kebi aso atum aphansi ilitum Karbi Anglong along ilitum Karbi akhei mate tribal atum an van ke bang keche kebi atum aphansi pila. Laso apotsi nanglitum sitame kereng nangji ke nanglitum sitame kesung dokok apotsi nanglitum sitame ning kehang pen le nanglitum ha kehelo kechongdat dam kalilo. Sitame nanglitum sitame nangli piso so do, nangli sarpi sarbura jati poriyar do nanglitum sitame, lasi nanglitum ta cho nangkok jo nangkok apotsi nanglitum sitame ha kehelo ta chongdam nangkoklo. Lasi neli jasemet nangkachiningri abang ke lalo, ilitum lahai kesung pen kechepajokji pute ilitum arnisi vet apor do, lake tarik 26 April achiklo, lake ilitum MP kangvai arni lo. Lasi nanglitum halaso arni nanglitum ador keso avote ipak vet pen sitame Karbi Anglong along itum vang, nanglitum vangpet ra angtan kachongdat atum an sitame laso ador kesopik avote nangchejokdun pen ilitum APHLC mate itum aphan mesen atovar Sixth Schedule apower ilitum aphan nangkethan pen ahokpet Hemprek kachesong a-leader ilitum J I Kathar aphan MP abangphu kangvai along jakong herang nangpidun pen Parliament along an ilitum ketoidun thekji aphan, kepahaidetji aphan laso ajakong herang nanglitum nangpidunpo pusi nelitum APHLC pen nanglitum aphan ningthelo. Lasi ne kam suri kam pharo le do sitame nanglitum laso arnisi abang ke nangchepadukdun tha pusi nelitum chiningrilo. Athema ilitum non nanglitum theklonglo, nanglitum angtan le do sitame arnivang social media along nanglitum ta theklong. Ilitum Karbi Anglong along kona kopsonsi ilitum arnivang sitame kesung ilitum kechetong nangma. Laso aputhak nanglitum ta nangthekdun longlo. Non adin ke social media adin akai pinak pusi nelitum jong hele nangpatuji ba baki hala BJP, Congress, ASDC atum kopisi keklem ma sitame ilitum theklong phronglo pusi nanglitum sitame laso arni ke nanglitum avote abang ke chepanahok he pin pen nanglitum APHLC aphan jakong herang nangpidun tha pusi nelitum ekdom ning aklong pen nanglitum angtan kedo kechongdat dam a-Karbi atum aphan anta nanglitum aphan nangli kengmunpo nangchordom hop pensi nanglitum nangchiningrilo APHLC ahin pen. Lasi nanglitum ning oi nangne, nelitum laso alam nangpudet pusitame, sitame nelitum akemesen ajakong nanglitum pen ke-enponji aphansi nelitum laso media achatai pen nangtum pachiningrilo. Athema nelitum kechesong chot le kechunji kali, lake nangli neli ilitum Karbi mate tribal atum an jelangpet mate ke ilitum laso ahek kemang Hemprek mate ako ilitum la MP sitame itum chepahaidunji aphan ajakong longle, nanglitum jongsi nangchesongdunde pute. Lake non nelitum APHLC atum kechesong ke komane nelitum APHLC aphan chesong chot aphan kalilo. Lasi nelitum kechesong ke hala ASDC along kedo, Congress along kedo, BJP along kedo akorte ingjir lapen a-Karbi atum aphan anta nelitum kechesong rapetlo. Lasi pini adhek atum matha tahai je MP le pahaidundet mo Hemprek le van sitame APHLC atum si anong charju long chotpo, anong the chotpo pu lasi adhek atum matha dam tahai. Sitame la kali, mo ilitum Hemprek le long ba MP le hai sitame lake nanglitum Karbi Anglong arat do-an ajakong pensi MP ta kehailo ba Hemprek ta kehailo pusi nelitum abang ke nanghokponji. Nanglitum Karbi Anglong arat aphan an ke nelitum APHLC along jakong nangji along nangpidun an aphan ke nelitum nangplakponpe, nangplakponpe. Lasi nanglitum ning biri je mo APHLC haidet sitame nelitum abang ke thang avarsai longnodetji pu abang nangtum mathari. Lasi kevangjilang an arni nanglitum ahokpet pen nelitum APHLC kachesong along jakong herang nangpidunpo, kengkam nangchiordunpo pusi nelitum ning thelo. Lasi nanglitum aphan jasemet kechiningri ke lalo. Nanglitum la election kejok arni nanglitum angtan kedo Karbi atum sitame angtan dodera nanglitum Karbi Anglong nangchepale-et pen la tarik 26 nanglele aphrang nanglitum Karbi Anglong chevang lapra nanglitum jakong herang nangpidun tha lapen vote nangchejokdunvek tha pusi jasemet nangchiningrilo. Lasi la-an ningje si neli lam nikthe ington-ikkoklo, kardom. There poni phai 31 arni Umsarang sub circle pen chepaturpi ponsi Umsarang arong along Jisu nangkereng ajaimek kedengpon. Bangso kedengpon amei along Umlaper Parish pen Kurusar John chetongdunsi Hemphu Jisu nangkerengthu alam than pachinipon. Lapen bangso along amondoli tin pen kachetongdun kethe kiding lapen Umsarang Sub Circle angkang arlo keklem kachepaduk abangphu Catechist Loren Teron chetongdunsi ardi chipidunlo. Lapen kepachiniponthu Jisu kithi pen nangkereng mate Paskha pu athepi alam enponsi bangso amei talonponlo. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News.